Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Putri Jamilah dari kelas 5B. Kesehatan adalah hal yang paling berharga. Salah satu yang harus kita jaga adalah organ pernapasan. Ketika organ pernapasan terganggu, maka seseorang akan mengalami penyakit. Salah satu penyakit yang menyerang organ pernapasan adalah batuk dan bersin. Bolehkah kita batuk dan bersin sembarangan? Tidak. Ada beberapa etika yang harus diperlihatkan. Nah, saya sudah menyiapkan dalam bentuk poster. Ada beberapa etika yang harus diperhatikan, yaitu yang pertama, tutupi mulut. Gunakan tisu atau siku. Jangan tutupi dengan telapak tangan. Yang kedua, cuci tangan dengan sabun selama 15-20 detik. Dan jangan lupa pakai hand sanitizer ya. Yang ketiga, bersihkan kontaminasi, buang tisu dan bersihkan benda yang tercemar, racikan bersin. Yang keempat, jangan sentuh wajah. Tangan bila menyentuh wajah, maka kuman akan pindah ke wajah. Nah, sekian dulu etika batuk dan bersin dari Putri Jamilah. Sekian, Putri Jamilah tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.